Da ni yn y sied moch am y pencampwriaeth, y singles, hefo Rob Ratri, Cigydd o Aberystwyth, a Jack Davies, hogyn ifanc o Sir Fôn, Gwalchmai, ac ti'n stiwardio am y tro cyntaf yma, Jack? Do, tro cyntaf eleni. A sut mae'n mynd? Yndi, mae'n un o lewr yn nid. Yndi? Ti wedi gweithio'n galad, dwi'n siŵr? Do, digon o redag o gwmpas, de. Oes. Os a fosys da yma? Oes, digon da. Dan o tro, de. O, rhai fi ddeud y gwir, mae yna foch bendigedig yma, does? Serious. Yn does? Foch da iawn yma, oes. Ie, a mae'r beirniad na'n mynd drwyddyn nhw? Yndi, mae'n mynd drwyddyn nhw reit handi, de gwir. Ie. A be di diddordeb di yn y moch ma? Wel, fydda ni jyst yn... Da ni'n pesgu moch i pen adra, wedyn pesgu nhw i ti ar bwysa 80 kilo yma. Ie. Y moch o AI ydyn nhw i gyd, so... Debyg iawn i safon sy'n yma heddiw, de gwir. Yndi? Yndi, yndi. O, ti'n licio'r safon sydd ti wedi gweld? O, safon sy'n talu ar yn diwedd, de. Ie, ie. A mae gen ni'r boi yma sy'n mynd i deitha ni am safon hefyd, cos mae fo sy'n cael y ceiniog yn y job hefyd, de, ti'n bo? Ynddi, Rob? O, rhaid i ti bach ar hwnnw, dwi'n Da, ond mae'r safon y mwch yn eithriadol, mae yna gig werth i gweld arno nhw. Oes, oes. A mae beirniadu wedi bod yn sydyn hefyd, ydy? Yndi, sydyn iawn, mae'n mynd drwyddyn nhw ffim iawn i ddeg. Ie. A be ti'n gweld pwy sy'n mynd â hi? Sy'n gyn ti syniad? Dwi wedi cymryd ffansi at y moch lleia, mae'n dwi'n gweld well gyn yr beirniad, y moch mwyaf mae'n gweld. O, reit. So rei ela hw ti di ffansio? O, ia, y mochyn lleia yn y pen draw na. Ie. Hwna dwi wedi ffansio. Wyt ti'n cadw moch bach adra hefyd? Ti'n gweld moch Cymraeg? O, ma na rhyw 2-3 hwch Gymraeg ac o'n treid fydda ni mae'n greid bai Gymraeg, nhw'n reid bai Maximus fydda ni anyn nhw. O, so mae yna groesiad yn nhw? Oes, oes. Sa'n byd byr, oedd ni na golchfai na, de. O, sa'n byd yma. Na i matab o'na, de, Rob. Na, ti byd o gweud i byd fyna, gyrraedd yma. Na, ond mae yna fwch bendigedig. Mae'r hwch Gymraeg, mae'n un dda iawn, mae'n magu mwch mor dda, a di'n croesi'r hybrid mwch ma ar y hwch Gymraeg. Mae'r un peth ar fiwch ddi Gymraeg te. Yndi, yndi, a ddafad Gymraeg, yndi. Yndi, maen nhw'n mama da, yndi. Ie, a mae hynna'n bwysig. Bwysig iawn. Mochyn yna di mynd allan. Mae'r mochyn wedi mynd am wac. Mae hwnna'n bach yn blin, yndi. Ari di. Dwi'n bach gwyn i'n llun i nhw am symud. Anyway, nawn ni'n dol, mae'r beirniad dipyn o waith o fama. Dwi'n meddwl bydd o rhyw kwartar awr arall, neu hanner awr arall y ffordd mae'n mynd. Ynddo, so diolch yn fawr i ddau na chi. Diolch yn fawr.